Lu dibayar buat apaan? Lah buset, cepet lama nunggu 2 jam baru sempat lagi. Bentar lu lihat. Bel, lu tenang lu juragan gua lagi godok kantong. Wow, apa? Oh, tenang. Kagak gatal. Gua buset. Apaan lu bilang? Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Iya. Buset bang, udah ada yang punya katanya bang. Bang Daniel, udah ada yang punya katanya. Gimana, terusin Bang? jangan. Terusin jangan. Hah? Gas Gas terus. Ya kan, tanggung jawab Bang Daniel, amplopnya tambahin. Bang, terus kuburan Cina, kuburan Islam Bang Daniel yang ngajiin. Terus? Biar kada tuh perempuan udah ada yang punya nih Bang Daniel besi keras tetep bakal jadiin. Minggir lo. Gua pengen tanya malu perempuannya siapa? Waduh. Namanya siapa ya, Bang? Bang Daniel, perempuan Siapa ya namanya? pelan-pelan Bel. Pagi-pagi belum ada sarapan lu gamparin baik lu. Ntar lu makan di dalam. Bang Daniel nama perempuannya siapa ya? Nama perempuannya Bang Mbak Nining Kartini. Apa yang benar di mari tempatnya? Mbak Nining, lu tanyain orang tuanya siapa? Nama orang tuanya siapa? Bini siapa? Hah? Tuh. Nama ibunya Ibu Um. Apa yang benar di mari tempatnya? Kalau bukan apa-apa Bang. Kalau salah kita baik lagi, kita ke pengkolan tuh ada janda warteg kita kawin mau nggak? Parah bener lu, Bang. Gimana Bang? Siapa Bener tadi? kagak? Ibu Ibu Um. Budak lu. Budak kuping lu. Tadi siapa yang perempuannya? Mbak Nining. Mbak Nining ada 3 nih. Nah lu. Nining mana nih? Nah lu. Nining mana? Niningnya banyak di sini. Ada tukang cuci piring, Nining. Sebelah pengkolan warteg Nining. Apa juragan gue lu? Nah, Ya tentunya juragan lu kan namanya kan ibunya Ibu Um. Nah. Nah, terus bagaimana? Kagak salah abang datang kemari, jangan lupa bur tahunya. Kagak salah abang datang kemari ya, tapi sayang nih udah dia yang punya. No. Udah dia yang punya. Iya. Barang lu punya gua ngapa lu? Gua kagak mau balik. Bang, tungtung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata pala gua buntuk, nih tangan gua hilang. Nih Bang Daniel kudu duduk di pelaminan. Galak juga. Bang masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang eh. Palang pintu belum ngizinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi kudu ada syaratnya Bang, pengen Ada, dapetin perempuan sini. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Terus? Kalau emang abang pengen begitu maunya coba sebutin apa syaratnya. Anak kodok di atas batu biangin nelor tanggal 1. Kalau abang mau dipungut penantu mesti bongkar gua punya palang pintu. Waduh, kudu bongkar palang Eh, pintu. Palang pintu gua. Ya, kamu udah kayak begini bongkar palang pintu. Bang, jangan kata bongkar palang pintu, palang kereta Igor yang gigitin. Terus? Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal dijadiin? Bang, gua udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang nih hadepin jago sini nih satu persatu. Waduh, lu keras banget. Keras gua. Waduh, bang buka cemong BDM pang ikan cepat jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang, cepat abang buktiin. Kasih unjuk. Kasih tahu. Lah, Hah? bayaran gedean lu di sini. Bayaran gedean lu. Kasih tahu. Jadi gua nih. Ya, mau gimana lagi? Bang, bulan dua jangan dihitung baca ngajinya kudu pelan-pelan. Bang, ayam malu sama arwah Mbak Betung kalau gak bisa ngaji main pukulan. Oh, kasih tahu. Oh, aku pengen lihat. Kader, lu pengantin bapak diiringin enak masa gua ketapang monyet. Ganti lu ganti. Yang kayak gimana lagunya? Sasabian. Wah, sasabian emang bisa nih. Gitu. Benar mainnya. Ini enak banget lu. Joko, lama mau sebentar. Nah. Ini cepean nih Mir, Apa cepean, cepean coba lihat. cepean. Ini gocengan baru. Goceng. Enggak, gua sama bego. Lu sama kuning. Oh iya baruan, baruan. Lu lihat aja lu. Lama mau sebentar sama gua bayarannya Mir, gocap. Oh, Oh, jadi lu palang dadanya. Palang pintu gua tonjok lu. Eh lu mau palang pintu mau palang dada, palang kereta gua patah-patahin. Maksud lu? Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Hey! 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 Gua pengen tanya sama lu berdua. Yang nyawer dari mana? Dari sono. Hah? Dari sono. Dari sono? Iya. Bukan dari sono. Kaki gua. PA. Sekarang gua pengen tanya sama lu. Apa? Ini berapa? Cepet, bego. Anak kecil udah tahu cepet. 100.000. Nggak sekolah sih lo. 100.000. 400. Dari Oh. 400 tolong. Tuh. Deketin, deketin. 400 Bel. Ini gua bego apa lo bego sih? Coba kasih tahu. Tahu bego apa? Ini berapa? Cepet. Cepet. Ah. Nih, Cepet. ini berapa? Cepet. Nih, Cepet. berapa jadinya? 4. Yang bego siapa? Lo. Oh, gue. Yo nih, Bang. Mana lagi? Mana lawan gua? Lah, kasih unjuk, Bel. Hah? Pegang gor. Nih lu masuk. Gua lagi aja. Yes, eh. Eh, Kang Ubur, lu ngapain aja diem aja lu? Bang Daniel udah boleh masuk belum? Apaan? Bang Daniel Juragan lu pengen masak? masuk. Buset lah. Pengen masuk? Entar dulu. Masih nggak ada gua, Bang. Eh bang, pohon cemara batangnya lurus, Ah. tiup angin bergoyang-goyang. Eh lu kok jawara badannya kurus, gua tiup juga meriang. Eh, Bang, pohon apa? Pohon cemara Iya. batangnya lurus. Betul. Pohon cemara ada di pesisir. Biar katanya badan gue kurus, tapi cewek sini baik yang nasi. Wah. Di bagian bener. Enggak, Bel, tadi abang bilang cewek sini banyak naksir. No, mah barusan buang ludah. Parol mi doa lu mir. Nah lu. Kagak lagi aja. Pada hijau lu pernah jawara lu, jawara Eh, setan cuma lu. di sini doang bego lu main palang pintu di sawah pakai duit, di sono di karet kagak. Kapan pakai batu? Timpuk. Hujan karet. Ente kadang-kadang ente beli sate jauhnya di Kemayoran. Ah, Ente jadi jawara jangan jago kandang. Hah? Ntar muka ente air bebersih di air comberan. Eh, ente yang kadang-kadang bang Iya. beli sate di Pejaten. Oh begitu. Gua bukan jago kandang, Terus? tapi gua abangnya pengantin. Bang, Bang Daniel bener abang pengantin. Bentak bener. Kalau kasihan, nggak mau ngakuin, nggak mau ngakuin. Bilang, haji sih. Opa, payan nih. Eh di sini gongo, di sono gongo, gongo hitam jangan lu matiin. Maksud lu gua? jago, gue lebih jago mending kita berantem buat ngebuktiin. Waduh, bang, dari mana datang itu? Ya. Eh, ini dari gue dari sana. Lu nggak mati. Lu di sawah cepetnya kelamaan, banyak goceng. Sini gua pengen sama lu. Eh, mending goceng bentaran 1 menit nyimpan 1 menit. Eh, lu dibayar buat apaan? Lah buset, cepet lama nunggu 2 jam baru sempat lagi. Ntar lu lihat. Bel, Gua tenang lu juragan gua lagi golok kantok. mau apa? Mau nyawe? Kagak gatel. Gua buset. Ayo. Pasang kebo-keboan lu. Nih, dari tadi. Udah, Bel. Udah ya. Hah, Full. Gue hitungin 15 menit baru nyawer. Tenang dan semangat saya. Suruh pulang ya. Hah? Ibu mau masuk? Wah, sogok nih, ibu. Eh, kalau lu dapat nih duit, juragan lu boleh masuk. Kalau kagak dapat, gue suruh cuci piring lu. Aduh. Waduh, ayo lu. Nang mana? Banyak bacot lu ya. Ketawa-ketawa aja. Sempat lagi, lu ambil lagi, gua belah lo. 2 menit nyawer gue. Pegang, Bang. Biar pegang, biar menang. Oh, pelan-pelan aja. Apa biar gocap gue ngurut, bego kayak jalan. Tempelin. Pelan aja. Oh, gitu. Oke, ha. Het, bet, bet. Ha. Main tabok aja. Lu aja yang main sono. Main. Gue digamparin mulu. Mana lo? Tangan lu bau. Gue megang apaan sih tadi lu? Muka lu berminyak. Jangan bohong banget. Lagi. Kurang ajar. Lu bener lu bego lu. Sumpah demi Allah gue bau bego bau. Belum cemok tadi. Nih. Set, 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 set. Tahan lo ya. Cepet aja mukanya. Tangannya cepet banget kayak Bener. mau diambil. Biarin, biarin, biarin. Biarin, biarin, biarin. Biarin, biarin, biarin. Biarin, biarin. Biarin lanjutin. Tadi gua bacot mulu lu. Lu mau beneran nggak rasis lu? Apa Bang Daniel? Masuk kita. Gimana bang? Ya, ditekan pulang. Ya jangan begini. Balik lu. Eh gua kagak mau balik. Balik. Gua kagak mau balik. Lu kagak mau balik. Gua kagak mau balik. Gua yang balik. Udah pulang. Kagak jadi bayar kita. Masuk Bang Daniel tenang. Ayo bagaimana? Gua sakit Gimana lu jadi baru balik. belum jadi berkelahi jadi. Jangan balik, berantem dulu. Gua udah babak belur lu balik. Bang roti boya kembang kelapa dari Betawi buat arak-arakan. Di mari ilmu gua nggak seberapa tapi di mari utus lu kerja berantakan. Buset, galak juga. Bang baju hitam, celana hitam, pasang pangkong biar orang sinting. Apaan? Gua kalau ada kena berantem, engkong-engkong lu bisa gua banting. Tuh, latin. Apaan? Engkong-engkong lu bisa gua banting. Bukan gua, kong lu juga. Galak banget sih lu. Lu jangan ngomong ah. Jangan Lu mau kong. Oh, Gua keluarga main di sini baru lihat tuh keluarga main. Bang, golok gua golok tajam pakai di asas yang di gerinda. Ngomong depan gua jadi kebanyakan kejam pulang-pulang. Bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Bini gua jadi janda. Iya. Bini gua empok lu. Wah, bener-bener nih bang. Goblok bego lu, nyumpain empok lu tolol. Nih lu, eh Yan, gua main di mari main palang pintu lantar buat nyari susu buat ponakan lu. Gila lu. Lo. Lah ayo pasang udah. Nyari gua kagak tega Panas lawannya. banget gua. Pasang nggak mau lu. Nih. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol? Terus. Dari gua usah banyak tanya banyak titik, kita buktiin siapa yang bakal bejol. Jangan gangguin. Bang, banget jangan gangguin. Ayo, Ayo. gua pengen tahu adik ipar kayak gimana. Eh, Wes, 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 wes. buset galak juga pelan-pelan kayak. Hah? Budi di adik ipar sini lo. Nah. Bang, Bang Daniel, adik ipar kurang ajar. Bacok aja. Gua baju sekolah. Ayo. Iya. Ayo. Eh, Tuh. wes. Tangannya cepet banget. Gua ngajarin lu. Kanan. Tuh. Jangan kan lu. Ya elah. Amat sih gua. Ayo. Nah, eh. Oh, ini kan adik paru. Eh. Aduh. Ipar, lu, ipar, bego. Bel, bel, bel. Pakai apa tadi? Kayak ginian. Nih rasain. Sekarang gua dikeluarin dari PL. Kemarin main pala gua benjol, lu benjolin Bang, lagi. udah boleh masuk belum? Wah, enak aja lu. Mendingan lu pulang udah omongan lu. Buset, Bang, gua ngawan pulang sebelum Bang Daniel masuk pelaminan. Apa? Bang Daniel. Lu dengerin ya? Iya. Bang ke Mampang beli palu. Iya. Jangan lupa beli kue. Oh, begitu. Bilangin juragan lu, gak gampang dapetin mantan gua, Bang. Waduh, Bang Daniel mantanya Bang Daniel. Lebih kusut lagi mukanya. Kutu marbot. Lu mah ada patus-patus sih jadi mantan pengantin, bego lu. Gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Ketek monyet. Bang salah nyari kutilang, Iya. tapi sayang dapat belala. Oh, begitu. Ini pengantin boleh lupa pulang, tapi pala lu harus hilang. Waduh. Lu Bang, lu kenalin nama gue Rehan. Orang yang ganteng baik hatinya. Ini Bang Daniel gue duduk di pelaminan. Walaupun nih pala gue jadi tahu. Oh, begitu. Sekarang Iya. begini aja deh, Bang. Kayu Iya. tongtong, kayu cermik. Waduh. Waduh. Wah, cepetan gua ini mah. Baru kelihatan merahnya. Nah, alhamdulillah. Nah. Mudah-mudahan Allah kasih berkahan. Amin. Selamanya panasnya. Oh iya. Bang kayu tong kayu cermik di tiga pasang dadu. Yo tonton rame-rame nih, yo jago benda. Main baca kok. Cet, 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 cet. Set, set, set. Ini gua cipok. Gila, abis lu nafsu amat lu. Gua cipok. Tadi kan ada temuan. Ah, cet, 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 set. Cet, set, tuh. Cet, set. kudu bisa ngaji Bang. Yang tadi Bisa dunia ngaji, sekarang Bang. akhiratnya Bang. Iya, benar. Jangan takut, jangan khawatir nih Bang Daniel, asal abang tahu seminggu dalam masjid. Ada ngaji. Agak kekunci. Waduh. Bang, paling enak gue bikin apa kalau dicobain. Jangan baca sedikit ngaji semalaman suntuk nih Bang Daniel jadiin. Coba Bang. Lagu sikinya, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد صفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بمدحه وكتابته فتور الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أسأل الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم الأهلك سبقا وأوساهم بالمؤمنين علما ورقا. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, cukup dah Bang, cukup. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga, menantu yang kayak gini yang diharap-harapin. Sebelumnya ayo ucapin Bang, ahlan wa sahlan. Ahlan bik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang kepada bapak keluarga besar Bapak kepada ibu dan seluruh rombongan keluarga besar. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.